Membar ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zedé maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli yóre. Yar baade yián ekkán Borma zubanor hóbor. Hóbor gán RFA Borma zubanor midiyar hawala loiyóre hóbor yián publish goijjé. Uottí headline or maze leikké de, kamzi maze leikké de, Rohingyare goijjé de zulum, Rohingyar uore óiye de zulum, Rohingyare zulum goijjé de, inore IIMM or torfóttu tahakik goribo, en hoiyóre headline or maze leikké. Yar nice ttu leikké de Meyu website. Hóbor yián Meyu website ttún hóbor yián publish goijjé RFA midiyar hawala loiyóre. January 2025. Yar nice ttu leikké de Rohingyar uore óiye de zulum, Rohingyare zulum goijjé, Rohingyare zulum goijjé en hoiyóre din de asé ilzam ókkol óiye fúna zar, inore de asé Kula Tamagar torfóttu ziba uggwá Bormalla buli hás gorí tonzim banai diya giyé, Bormar mamala inore tahakik goríbolla ziba tonzim banai diya giyé, zibar nam IIMM. IIMM or torfóttu mamala inore tahakik goríbo, en hoiyóre Bangladecor ziba de asé BSS hóboror ejensi asé, ibar torfóttu solodde January giyói de 19 tarikor din hoiyé en hoódde. Yar nice ttu leikké de Arkanore kobza goijjé de 80% foijjonto kobza goijjé de Mog bagi party. Itara hás gorí Rohingyare de asé zulum goijjé en hoiyóre zin hóbor ókkol uçí aiyér. Inore IIMM or torfóttu tahakik goríbo en hoiyóre IIMM or uggwá ala darajar uggwá zimmadar, zibar nam Nikole Kumjang hoóde íbaye hoiyé en hoódde. Hotá yián abbar hoó mor báiyain. Arkanore 80% foijjonto kobza goijjé de Mog bagi e partiye Rohingyare zulum goijjé. Rohingyare de asé, Rohingyar uore de asé zulum goijjé de hosuri. Inore tahakik goríbolla buliyóre Kula Tamagar torfóttu de asé, ziba uggwá hás gorí Bormalla buli, mamala inore tahakik goríbolla buli, ziba tonzim banai diya giyé, zibar nam IIMM. IIMM or uggwá dhoóñr zimmadar, zibar nam Mister Nikole, íbaye hotá yián hoiyé en hoódde. Te yar nice ttu leikké de Bormalla buli ere tahakik goríbolla buli ziba tonzim banai giyé IIMM. Íbar torfóttu hoódde hondilla, Rohingyare zulum goijjé de military ók, hókumotor military ók, ya Mog bagi e party ók, ya oinno hono party ók, Rohingyare zulum goijjé de, inore sunzan gora zaibo en hoiyóre Mister Nikole hoódde, Nikole hoódde íbaye hoiyé en hoódde. Te hotá iín hoçé hoiyé hoilé, Bangladecor Nainjai Uinji zennúa asé, Bangladecor Nainjai Uinji thanar zennúa maze zennúa mocuwara doiya zibar nam Mister Touhid Hussain. Mister Nikole hoódde IIMM or zimmadar íba Bangladecor de asé Nainjai Uinjir maze mocuwara de de, zibar nam Mister Touhid Hussain íbar loi dehá goijjé de ere, de din hoódde reporter ókkol, akbari namainda ókkol, ítarare e Mister Nikole hoiyé hotá yián en hoódde. Te íba iín hoibar fúañti aró ki hoiyé? Tatte mani gobá ókkol, aththó aththó mani sobut ókkol. Gobá de sobut ókkol iín de asé ítara ni piña loiyóre, ni piña loiyóre, ar de asé beci bák social media ttu. Maincóttu fusár asár gorí social media ttu, ar ni piña loiyóre zeéngori gorá foré, iín de asé, ítarar torika loi iín de asé, sobut ókkol, gobáye sakkiye, ítara de asé ekkattha goríbo en hoiyóre Mister Nikole hoódde íbaye hoiyé en hoódde. Buijjó né mor bái? Te nice ttu aró beci lamba leikké, zará fori zano, onora sailé, fori sailé buzí faribá. Ar hás gorí IIMM hoódde híba de asé, tonzim híba banaiyé de Kula Tamagaye hoóñtte hás gorí Bormalla buliyóre, 2018 maze tonzim híba banaiyé de bule. Bormar maze ziín de asé zai zulum ókkol gorér, iínore tahakik goríbolla buli, azadir sáñte tahakik goríbolla, e Kula Tamagar torfóttu IIMM hoódde tonzim íbare banai diyé de. Íbar torfóttu ziba zimmadar asé, ala darajar Mister Nikole, híbaye hotá yián hoiyé de. Rohingyare zulum goijjé de, Borma military ók, ya Mog bagi ók, ya oinno hono atiya dui jide party ók. Rohingyare zulum goijjé de, inore tahakik gorí, sobut ókkol ekkattha goríbo, gobáye sakkiye, en hoiyóre. Íbar zimmadare, IIMM or zimmadare hoiyé, en hoiyóre hoódde. Te yiánor maáni loi eddúr mor bái, ar zará Burmese fori zano, onora fori sailé buzí faribá. Te yiánor maze ekkán gura mikká, gura yó no, dhoóñr mikká ekkán sual fido, yián añí nizottú hoi zaiyum. Zoddur buzír, báindore buzái dim, wa jazakumullah khair, assalamu alaikum wa rahmatullah. Toi meyó website ottu click yián do báindore buzái dilam, báinde buzí faijjó. Rohingya koumore de asé zulum goijjé de, Rohingyar uore zulum goijjé de, Borma military ók, Mog bagi ók, ya oinno hono hátiyar dujje tonzim ók. Rohingyare zará zulum goijjé, iín añára gobá de sakkir sáñte, sobutor sáñte, añára torika loiyóre, ítara ni piña loiyóre, ar maincóttu fusár asár gorí, háseton social mediattú hóbora hóbori ítara fusár asár gorí, ar de asé ítara loiyóre ekkattha goríbo, en hoódde. Social mediattú hóbor ókkol ekkattha goríbo hoódde, yiánor maze ekkán sual foida óde ki zano né mor báiyain? Eçé Rohingyar bútore zeto maze háin ókkol, Rohingyar hélaf ókkol, nizor koum Rohingya ókkol asé, ítara nize Rohingyare zulum gorí ere de asé, hodún búla bala tonzimor uore, ar hodún Rohingyare bazai dibo. Dekó de no ni? Añí yián óiye de beci dhoóñr hotá ya, beci dhoóñr sual. Añí yián hoóidde báindore, hoibálla bóli saidde. Rohingyar koumor bútore hodún endilla háin ókkol asé, zanoiya kualai, buzóiya kualai, ítara nize bazi Rohingyare zulum gorí, ar hodún búla bala hodún Rohingyar de asé tonzimor uore de asé, ítara ilzam ókkol diyóre de asé, lekaleki gorér, héndilla tiañ di foicá di gobá sakki ókkol toiyar gorér, zendilla mesal hoitó gele, kempor maze de asé añárar Allah yarhamu Mistar Muhibbullah sáb. Ibáre kotol goijjé hone, goráiye hone, iín te hon, onora añára bekkúne fura duniyait zani faijjé, lekin zará goijjé, ítara hodún endilla ham goijjé, foila cúrur maze hítara kotol goijjé de yián duniyar mottú no aiyé, sobut no aiyé, sobut no raké. Ar hodún búla bala maincór uore de asé ítara elzam man diyóre, éçe hodún zúra muthá hodún tará hodún gobá toiyar goijjé. Hotá buijjó né? Yián duniyar mottú zahir gorí di, yián de dusra hotá. Héndilla mumkin ó de asé, IIMM or torfóttu Rohingyare de asé, zará zulum gorér, masalan, ek Mog bagi ókkole hondilla gorí zulum gorér, dusra motto genocide gorí dibo, ítar Arkanor zominor maze Mog bagi. Tóile hodún Mog bagir fúañti hodún sáñt de Rohingya ókkol wa, ítara Mog bagir hélaf no hoibo. Añí dekí di buijjó né? Kiyólla aró IIMM or torfóttu aró ki hoiyé? Añí social mediattú añára de asé, sobut ókkol, gobá ókkol, fusár asár gorí añára sobut ókkol loiyum de hoór. Tóile ítara tiañ di foicá diyóre yar age zendilla goijjé, héndilla háñsa mica de asé sobut ókkol toiyar goríbo, gobá ókkol toiyar goríbo. Yián fura Rohingya koumottú ucát táka foribó bazi ókkol. Toi IIMM or torfóttu zeto maze hóbor yián publish goijjé mor báiyain, arekkán aroz goittám mone hoódde zará lekáfora zano mor báiyain, onora document sobutor sáñte Mog bagi ókkole Arkanor zominor maze Rohingyare hondilla gorí zulum gorér dekór. Iín document sobutor sáñte onora lekaleki goró, beci beci lekaleki gorá foribó. Tóile ítara social mediattú zeto maze hóbor ókkol collect goríbo hoór, hámaká, ente ítara hóbora hóbori ókkol iín tuwai tuwai loibo online ottú, buijjó né? Ar ítara óito fare kempor maze zai zai ere de asé ítara fusár asár goríbo maincóttu. Buijjó né? Iín añárattú beci mozbut táka foribó. Hók hotá gán añárattú hoó foribó. Ar ze báinde Rohingya óiyore nizor koumor de asé hélaf ókkol gorór, báiyain, onorare hoóidde, onoró musolman, e ham ar no goijjó, ibá Rohingyalla bóli ahéri wokto mor báiyain, ahéri chance. E woktor maze zodi añára Rohingya koume azadi hásil gorí no fari yián hoilé, añárattú nosol nosol aiyédde Rohingyar koumottú de asé gulami zindigi maze táki foribó, tola hoóidde. Ibá añáralla bóli golden time, sunari wok, ó Rohingya ókkol. Zará Allah zodi toufik diye mor báiyain, hókkan duniyar mottú zahir goríbolla, hókkan tuli dóribolla Allah bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair.